kilómetro. La tiene Atlético Nacional. Vamos al todo o al nada. Al nada o al todo. Jugando el verde de norte a sur. Va dominando Hayan Palacio. La toca Hayan. Se la van tocando para que maneje el rifle. Andrade juega el rifle. Juega para dejar la barrera. Buena bola. El rifle va. Segundos rodando la pelota, le queda al rifle que la comenzó, entregó bien allá en la media luna, le queda a él, le pega duro y adentro se puede de donde se puede adentro, porque adentro es muy bueno. 25 segundos, Nacional 1, segundo tiempo, Olimpia 0. Señoras y señores, Todo el mundo radio. Bueno, no va a comentar el gol porque no lo vi. Fue un gol de Camerino. Ataca Nacional. Ahí va, Borra Pavón, va en el área, Borra Pavón cayó al piso. El juez dice que no pasa nada. Comenta, Juan David. Decía que no va a comentar el gol porque no lo vi. Pero qué alegría me da que el gol lo haya hecho el rifle Andrade. Se recupera el nivel, se recupera la confianza y sobre todo esta gente que está en el estadio Atanasio Girardot va a empezar a creer otra vez en el rifle Andrade, que es un excelente jugador. Bravo por el rifle. Nacional ya está a un gol de forzar las penas máximas. Bueno, y es que hay poco que comentar, Juan. Fue saque de medio campo, 3 toques atrás, 1 adelante, y el único que se atrevió a encarar fue el rifle. Un amaguecito a derecha, otro izquierdo.